Ағбан Хакас Республиканың кіні пол парарынаң культурада паза спортта чахсы кӧзідімнер пирерге кӱстенче. Аның пірсі хазыхты пиктир чӱгӱріс полча. Хайзы пӱӱл городтың тынағ паркында 16 хати ирткен. Тархынзар айланза, Ағбанның спорт комитеті пу чахсы кибірні Хызылчардағылардаң хобырып алған. Улуғ городтарда мындағ чӧрімнер хас-хаҷаннаң иртірілчелер. Амды тізең хазыхты пиктир чӱгӱріс пісте пик орнығып алды. Иди пӱӱл чӧрімнің азылғанында 500 азыра кізі араласхан. Таныхтир кирек, 1,5 паза 3 километрге кічіг палалар, оларның паба-іҷелері, аға-ууҷалары, спортсменнер паза хазых чуртасха тартылчатхан чон сығарға кӧңнілерін пирген. Воскресенье иртен чӱгӱрерге, суббота паза, піди мағат полар кізілерге, мағат традиция, хазых мағат полар. Хазыхты пиктир чӱгӱріске кізі посты ла сыныхтап алар ӱчӱн сыхча. Кемге хайди, че чӧрімде удаа араласчатханнар чӱгӱрістің пастағы чардығын кізі ниме салбинча тіп санапчалар. Аның ортызында кізі чӱгӱріске ноға ла сыхтым тіп сағынча. Аннаңар даа посты сындырып алып, азых метке читіп алғаннарны матырлар тіп санирға чарир. Піс пастағызын араластыбыс, позыбыстың паланаң хада кӧктер чаратхабыс чӱгӱр кирерге. Ну, кӧңнібіске кірді. Сағынчам, мындағ старттарны узарадарға кирек. Мындағ оңдайнаң хазых чуртасха тартылчатхан чон кестігі чӱгӱрісте килер позырахта 28 майда аралас полар. Ағбандағы тынағ паркында кӧк марафон иртер. Олох кӱн маң чоохтанып, чӧрімде аралас полбааннарға пу хорында 10 частаң 12 часха теере суббота сай чӱгӱрерге оңдай пар полар. Прайзы чӱгӱрчелер чӧрім тізең город кӱніне теере иртер.